Umva rero muzehe, utegerezwa kuraba nyene, utegerezwa gukora kiriya kintu gende neza. Ujya mugambi ni wowe. Ujya mugambi. Hajya porogaramu yose ukwayo uba wamaze kuyipanga nyene, utegerezwa kuyikora. Si cyo cyose uko Utevuga. uciyumviriye. Sawa kabisa. Sawa sawa, uko uciyumviriye siko ikintu gica kigenda. Mugabo ushobora gupanga ikintu ugasanga uko wagipanze kiragiye, mugabo si uko wiyumvira ikintu uko gica kigenda. Rero shaje ndiko ndiyumvira. Bana gute? Wali kumsalaba bana. Hapo asali ni ngapi kwanza? 10,000, 5,000, 3,000, 2,000. Bana. Biko na bei kweli. Sari mbice kabisa. Akani kwa mgege. Na bitatu. Byatuzi bei rero. Aka nikangana na kakandi kamwe twara tugura impuze. Bibiri. Tumwe tw'igihumbi natwe duca tungana gutya. Wari munsi yabyo mugabo ntibuboneka, amacupa ntiyoroshe kuronka. Twa ducupa tumwe duto duto. Iyi kubwa. Icyo ni kilo. Mzee. 10,000. Ducange ducukuye yayo dutoriye. Amahera ntayo ahubwo nagomba. Muranda asanzwe n'umugenzi nanagombye kwaka akangurana akampesha. Ndabe kuko ngaho biri byantwaye nabi mugabo nagomba nze ndagira aho nzoyaronka ngo yakuriye. Igihe ntikiragera cyo gutangura gukopa. Mugabo kansigiri. Ntibiratangura kuboneka neza, bitanguye kuboneka nzora ndaguhitaniza muhira. Ndahazi. Sawa. Noneho nta nkako utora ni hamwe ibintu byagora. Urazi neza kwa nitori. Ariko kubera nuko numva mbangamiye. Bitanguye kuboneka nzokwibuka nzane muhira. Wari kukansigira ariko nukuri. Sawa sawa mgenzi. Bana ntaco. Nakumugabo atwimye ubu. Twari kuvangana ya ntuzi. Kuri twari kuronka ibintu bimeze neza. Ko asha murabona ubuki nk'ubu buratsimvye. Kirya cyose ngo 10,000. 10,000. Ariko urabona ko ndamwatse kajya ka bibiri urabona ko akanyine. Ariko ntaco hari undi mugabo agufise. Njyana mu telefone ntitwogira. Nitwo tumugambi. Njyanje kugura amayinite. Sawa we gura amayinite muco mu telefone. Ndazi yuko atangora. Ni sawa. Yego nta kibazo. Undi mugenzi abufise. Abudandaza kumukomeza. Kandi wewe rero ni byiza cyane kandi burakonze. Mu telefone. Bukiri bubisi. Sinzi ntuye umugabo nawe ubonye umenga busa nuko butetse. Sawa. Reka nze kugura amayinite. Okay mugenzi rabo nyaragase uca umurondera ubunyene. Yego. Sawa. Ho. Isha ni aha ni mu muji. Yazira kuturanjanza kubyubonye. Aze kubuzima uburonkera aho ugeze. Ushobora gusiga ibintu nk'ibi ngo agiye mu mata. Wogura amayinite. Telefoni. Imuka. Mbari ya telefoni ntayo nasigaga. Telefone ntabwo yitwaye. Telefone ntabwo. Telefone ntabwo yitwaye. None wayisiga ntiwayibona. None nashitse ndagura amayinite ndarangiza. Amayinite ndayabona ngeze hanze ndakabakaba ndabura telefone. None ibintu. Telefone wayitwaranye genda urabe. Wisigana igutore. Genda urabe uvuye. Oya ahubwo ngoma ndondere ngoma nande umuntu mugenzi we bayifise byatume atuma ntiza gatoyi. Atuma ntiza gatoyi jewe nyuma ndayirondera. Rondera neba uhava bayigutwara uko mu zuba. Ndamukubise mu binwasha. Telefone nk'iyi yose ndi. Ndabaho ndayinyegeka ndagasa. Telefone. Izi ntayabona ha. Se naye. Emuka. Gute? Ntiza telefone mugabo, ntiza telefone yiwanje barayivye. Barayivye ubunyene, ntiza telefone. None bayivye gute? Nagiye kugura amayinite ngaya ahe ngaya. Nagiye kugura amayinite. Ubu none bayibiye he? Twari twicaye turiko turayaga hinge. Nta muriro iri. Irimwo mana nje. Hinge rero, hinge. None bayikwivye gute? Ashobora gusamara ku telefone. Nyarutsa je ndiko ndihuta. Irarenga. Nta nijwi numvamwo. Telefone yanje mana. Eka. Gira wewe. Yiri nomero. Banza ufite ngaha. Gutya bana. Sawa. Gira 69. 69. Yego. 258. 258. 729. 729. Uco ushiramwo ijwi twumve. Aya. Manumve. Yazimye. Telefone yazimye. None bayikwiriye he? Sinzi ngo nahise twari tugiye kugura amayinite. Baza bayizimije telefone aho yagiye. Ariko nanuze twicaye na wa mugenzi hajya turiko turaganira, ndamusiga nza kugura amayinite, mvuye kugura amayinite, mvuye kubaza kuri botike bambwira ngo ntayo. Reka ngende aho ntushobora kumenya iyo iguye. Telefone imaze kuzimywa atari bigiye. Nimuga ya telefone yanje koko ndabajije kuri telefone bambwira ngo irajimije. Mwayivye. Wihangane muka. Wihangane ukubera kagapfe n'agakira. Aho usanga wimirije kuronka iyindi telefone nziza gusumba iyi. Reka shaho telefone yanje ukunda ikunda gasha. Ikimbabaje n'umurongo warimwo amazina ikijyanda gutake byinshi. Nze urahombeye. None wayitaye gute? Kandi ngo nabonye uhaguruka ugenda ngo ugiye kugura amayinite. Cyangwa wayisize mw'ibotike. N'amabuye mpesa ya keya yampaye ngo mpeje kugura amayinite. Ndaje kuyagura. Wihangane nakundi. Ndakabakabye mu mvugo nsohotse hajya ndaravye ndabutse. Muga. Reka ngende. Sinibuka ko nabana yishize aha, sinibuka ko nayishize mw'ibotike, sinibuka ko nayishize mugenzi, mugenzi ndagusubiremo. Iyo uyisiga ngaha, je nayigutorera vure. Naje none naje ndayitwara. Canke isoko telefone mbona. Isoko. Hasi ngapha batanga telefone ndayifuse. Yaba ndayifuse ntiwayisanga mu mufuko. Ni naca ndayinyegeje mu muryango. Oya, ayo mbona kweri. Nayigutorera mugenzi telefone waje uyitwaye aho wibwe. Canke manayifite. Igihe nategetswe wari wifise telefone igihe uvuze ko ugiye kugura amayinite wari uyifise. Yego, muga sinzi waciye uyitariye. Urabutampemukiye. Ndaguhemukiye gute? Ndaguhemukira. Urabutampemukiye kandi uri umugenzi sha. Telefone ubona mu mufuko wanjye. We niwe urabutampemukiye. Batabakavye ntiwiraba. Telefone mbona. Sawa ntacyo ndagiye. Sawa sawa. Sawa ntafunze. Sawa mugenzi. Sawa ntangorane. Yego. Tuzosubira. Urugendo rwiza nkaho turako. Okay.